maktab a mat ben gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Kɛn min in dhiec ni thuɔ̱k. A mat ben kɛ pɛn. Yeah. Commissioner cä ben. Relax. An ca liŋ i̱ ɣöö nɛy diaal i̱ nyuɔn a gua̱a̱mɛ kä yɛn polisni. Guɔ̱ɔ̱pkɛ yɛ kä tëëkɛ nɛy ti guum na. Ɣän mi bä la̱r yɛ. Ɛn täämɛ nɛy diaal i̱ guɔ̱ɔ̱pkɛ tɔ̱ kɛnɛ tin guum na tɔ̱. Ɛ kä wä rɛy. Maar ɛn bäär ɛ puɔ̱ny ɛn bäär. Pua̱nykun ti la pua̱nykun yɛn polisni amäni mi. Cä ta̱a̱ŋdan in tuɔɔk nɔmɔ ɛ ca kɔn guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bä riet ɛ kuɔl wä la kɛn diaal ɛ ɣɔɔrɛ. Tin diɛw kɛ amäni tin guɛc kɛ tɛtɛdiɛn kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣɔɔrɛ jɛn diaal. Ɛ nɛy diaal tin kɔn ɛ cäkä kä kɛ riet ti cia thuɔ̱k kä bä raar ɛn diaal. Kɛn ti tɛtɛdiɛn ŋuak ti ɛ ɣɔɔrɛ kä Karcalɛ. Ca lar ɛn puɔ̱ny ɛn commissioner nɔ. Kuäär mi ciɛ lar ɣöö bikɛ ɣɔr rɛy ca liŋ. Nɛy diaal in yɛn kɛ ka̱ny bikɛ bä raar. Nɛy ti tɛtɛdiɛn kɛ riɛk ɛmɛ tin ci lar bikɛ ɣɔr rɛy bikɛ ɣɔr Karcalɛ. Hello. General Jɛt Jɔk. Wec go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ kɛ ɣöö bä wä kä duɔl go̱o̱r ɣöö bɛ duɔth thɛt kädu. Yeah. Yeah. Bi tin diaal ɛ kɔn in jiäk. Kɛ gua̱a̱th ɛ nɛnɛ yɛ duɔl ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi duɔth thɛt kädu. Yeah. Gɔaa nɔ, gɔaa, gɔaa. Alo kuäär ca bɛr kä ji̱ kɛ pɛk yɛ ta̱a̱ mɛ tɛth. Ŋu tuɔɔk? Kä mɛ tuɔɔk, ala commander DPG la kuäär. Diɛ te nhial kä. Tɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋa̱c. Kä duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ ŋäc yɛ jɛ. Kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r kä ci ka̱m yio̱w. Ŋu bi duɔ̱ɔ̱r jak kɔ ba ŋa̱c ɛ mɛn commander ŋu na. Ji̱n ɛn kuäär ciɛ. Mɛ wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk jɛ jɛn ŋa̱ridan. Ŋa̱ridan mi cɛ ben kä ta̱a̱ yɛ ca juɔc kɛ jɛ kä muktabdä nyɔk wä jiɛɛr nyɔk. Gatdan ci rɛɛ piɛm ca piɛm kɛ gat ila wä kɛ ci. Ɛŋu commander kuɔl wä liŋ di kä ŋa̱a̱ nyɔk. Kä jɛn gat mɔ cɛ wä kä jɛn cɛ wä commissioner ɛn ŋun yɛ wä lɛl ɛ kɛ mu yɛ ŋuak. Tëë ram mi dee kam kɔn ɛ bɛ wee ca go̱o̱r ɛ bä wä guamɛ. So jɛn wä tɛɛ nɛ mɛn ku pɛl jɛ tɛɛ ɛ tɛɛ. Mi tëë yio̱w ti kɛ biaŋ kä jɛ. Luäk ni rɔɔkä. Cu ni wan wee luäk rɔɔk. Jiɛn i̱ wec ɛmɛn ba i̱ yiɛn. Ni tɛ mɛ cä lat kɛ gɔaa ni jɛ ŋa̱na. Ɛn cä dum lɛ jiök ji̱ moc ɛŋua walɛ ŋu ciɛ jɛ go̱o̱r ni bi rɔ leny. Jɛn mɔ jɛn bakɛ jɛ. Kɛ ma ci rɔ tuɔl a thɔŋ ma. Tɛl mɛ lɛl na ma jɛn ŋa̱t. Ɛn di mo yio̱w di lo jaŋ no ba duɔŋ ɛ commissioner ŋu naŋ kɛ thi̱n. Ciɛn. Ciɛn. Balaŋ, balaŋ. Dede. Kure ji̱ ci ma loŋ go̱rɛ. Ana kä muktab, ana kä muktab. Gɔr guday ni cikɛ ŋuan. Ini di ŋuan gɔr guday ni kɛ. Ɛ jɛn. La da la kuɛr kä muktab ya gɔa. Ɛ gurɛ guday ni ci ŋuan kɛn dee thilɛ tam kɛ ji̱ nɛy. Ba ben cäŋ alɛ, ba ben cäŋ, ya mi la thok, ba ben cäŋ. Muktab thok. Ɛ cuni ca la jɔk ca la secretary la tëë diɛ tëë la dee go̱r wä. Bɛ yɔt kɛ gɔaa. Ɔmɛ tëë dɔŋ kal dɔŋ nɔ mɛ, ji̱n mɛ tëë. Ɔmɛ dɔŋ kal ɔ. Gat ɔmɛ mëë wa jɛn dɔ̱k tɔ̱ mɛ yuɛ. Ciɛ, ciɛ, ciɛ. Ɔ, kä ja̱a̱ni. Kɔ, tɛn mal. Ba bi lor jiɛ tɛ, ŋuan yɛn mam bɛ. Kɛ kabɛ. Arkeo, a wärɛ. Kabɛ, kabɛ. Ŋu yɛn dɛ. Inspector Oyet. Wärɛ, wärɛ. Inspector Oyet. Thilɛ wä doctor ma yuɛ kärɔa dɛ mäni ji̱n wi̱i̱ rɛy. Bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ, thil mi cɔal bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ. Ara kuɔl ka yɛra dee. Commissioner, commander. Wara. Ai, ai, a duɔr ka, ga duɔr ka. A kui̱ ŋɔaar ni ba ka ma ŋi̱ci ji ma ta ka rɔm ni ga ka ra. Ma ŋi̱ci ni rɔm ni ga ra ma ne mɛn ka cɛ ka ra. Cäŋ mi ca thilɛ. Cäŋ a lɛ ka tuɔrɛ ka ra ma ŋi̱ci rɔm ni ga ra. Commander. Ka ra liŋ ni ga ra. A kui̱ ŋɔaar. Yo ŋuɛrɛ ka cɛ ka. Ai, gat thilɛ thɔp duɔr. Commander gat a liŋ gat gat. Ai, te dial yɛ wä jiɛk a. Dial wä rɛy, dial wä rɛy, ai, te jiɛ na warɛ. Ji̱n kui̱ jiɛ ram ŋuɛn gaat, mi ŋi̱ jiɛ ram ŋuɛn gaat, bi te kɔn ca ji̱ kɛ kɔk yio̱w. Mi ŋi̱ jiɛ ram ŋuɛn gaat ci yio̱w dee nhɔk gan ma, kä yio̱w kɔn kä bi kumɛ, ba guɔ̱m ni kɔn yio̱w, ba kän ci kɔn dɔw lät kɛ thuɔ̱k. Wärɛ. Wärɛ. Ruac tëë wanɔ ɛ ka̱n ɣɔ̱n cak kä ruac tëë kɛl kɛ Kuoth. Kä ruac ɛ jɛn Kuoth, jɛn tëë kɛl kɛ Kuoth ɛ ka̱n ɣɔ̱n cak. Cu Kuoth ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ. Duŋ mi thilɛ jɛ, thilɛ mi dee cak kä tin ca cak. Tëëkɛ jɛ, kä tëëkɛ jɛn buay, buay mërɛ Muth. Kä ci Muth ɛ dee la luäŋ kɛ kum. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱n ɛ